Lex Gabore. So well gynnaf o chwsau mewn steam room nac wrth gadw'n heini. A Lowri Wyn, sy'n licio chwsau wrth chwarae rygbi. Dau go wahanol. Ond Lex, nes di ymarfer corff yn yr ysgol? Well, a big test yr ysgol. So ti'n angen redeg o un wal i'r wal arall. Nes i un bib. OK. Dwi'n really mwynhau treinio ac oedd yn ffit. Dwi'n teimlo'n ffres ag yn iach ar ola. Dwi'n hoffi dweud fi'n cael 5 day fi, ond realistically fi ddim. Fi'n hoffi Teddy's Chocolate Orange, a fi'n cael yna like, every now and again. Mae'n rili really bwysig cael amser off bita bwydydd crand a rich, just achos mae'n bwysig trio cael diet cytbwys os dyna'n mynd digwydd. Mae'n bwysig trio dal i fyny ac adnod iach wedyn. Mae pobl yn detox am mis i o nawr. Reit, dach chi'n barod amdani trauma, boys? Wel, ni jyst i ffeindio mas o ni mewn lle pole dancing. Nawr fi'n huge fan o pole dancing, a Jordi Marsh yn pole dancing cyn ddi'n dechrau glam a modlin. Ond fi'n quite nervous oherwydd, fi'n gwybod am ti lo, well, ti'n skinny. Ond fi ddim eisiau like, mynd ar y pole a rip o'r ceiling nawr. fi'n quite nervous, reasonably. Be ti'n meddwl? Dwi really ddim eisiau neud o. O'n i reit stiff ar ôl y piloxing os oes yw'n fe. Ac oedd chdi? Ie, a ni'n really stiff ar ôl hynny. Surprisingly. Definitely boxing. O na, dwi'n mynd cael boxio. Swig o ddŵr i'r ne. Ie, yeah, piloxing oedd y wers wythnos dwytha. Cyfuniad o focsio, pilates a dwmsio. Mae'n neitha relaxing due to the granny clientele, ond i bo'n honest, fi ddim yn hau moyn y tro dwetha, can go am. Wrach bod ti ddim mwynhau'r piloxing, ond mlaen â ni at wsos yma. Lex, beth ti ddisgwyl ar gwers pole dancing yma? Fi'n meddwl bydd lots o sexy sluts a pobl, ti'n modd, eitha trashy, so fi'n excited. Mae siwr, fi'n lot o gynod sexy, fake tan, eyelashes. So, ti'n barod? Dyn ni'n mewn. Mae'r gynod i gyd yn gwisgo shorts bach tain ni. Pan ti'n mewn? Excuse me? Ti'n mysio gwisgo shorts bach? Oh, just drop the subject now, mae'n disgusting, fi'n byth yn gwisgo nhw. Os o fi'n slim by fi, a fi'n gwisgo nhw like, heb underwear as well, to just be extra slutty. Fi'n eisiau like, colli bol ac ar y bol, ar y hôl. Oh my god! Oh na, I'm actually mirrors. Mirrors. T'n bod yn saff? Wel, fi'n gobeithio, fi'n eisiau mynd A&E heno. Na. Wel, fi'n gobeithio fod bydd y ceiling ddim yn clapso. Mae'n edrych yn eitha... Ne, bydd e'n sturdy. Sturdy, so fi'n quite excited. What the, you know, look at that. So falle mae rhywun wedi cael fath accident yn barod. Reit, tra mae'r hyn yn cnesu, dyma'n balli ffaith i chi, mae pole dancing yn gweithio eich corff i gyd, ond yn benodol yn helpu eich cryfder. Da iawn, Lowri. Be' amdano'ch di, Lex? Na? Oce, okay, ffaith arall i chi, mewn gwers awr y pole dancing gall rhywun sy'n dwnsio am y tro cyntaf losgi rhwng 290 a 400 o galeriau. Tra gall arbenigwr losgi hyd at 700 o galeriau. Amazing, fi'n really enjoy fe. New Front Korea, dwi'n meddwl. New Resolution fi, dechrau pole dancing, 100%, fi'n really enjoy fe. Dwi'n meddwl bod fi'n fatha rhywbryd tydd yn actually quite enjoy o fi'n bach. Slash lot. Dwi'n chwysu o gwbl yn bersonol, ia, ond mae breichio fi a dylo fi'n really gweithio galad. Mae'n ffordd really da exercise fatha upper body heb gorau mynd i gym. Dwi'n mynd i wneud routine nesaf ond dan, so dwi'n gwybod sut... Dwi ddim yn berson sy'n gallu dawnsio o gwbl, so dwi'n gwybod sut wneud y routine fynd. Ti'n barod? Dwi'n barod. Yn ogystal â chryfhau eich breichio a'ch coesau, mae'r gwersi yma'n ffordd da iawn o gryfhau eich cyhyrau craidd. Reit, dyna ddigon o ffeithiau. Be am y ddwns yma, boys? Naw, sexy iawn. Da chi di enjoyio, gia? Absolutely amazing fi'n caru Paul Johnson. A dweud y gael yn y ddechrau, ti'n cael y symudiadau. Gael y gist a so, coordination problems, ond oedd yn absolutely amazing, fi really di mwynhau. Right, fi'n hoffi pole dancing oherwydd, A, mae'n ffordd fi heddi wedi deall bod mae'n ffordd gret i cadw stamina a ymarfer y corff.
Oh, hefyd, you know, it is quite slutty and trashy. But dyna, mae'n addo i'r reswm hafi'n hoffi pole dancing. O ran ffitrwydd, dibynnu be'n union da chi isio. Colli pwysa, not so much. Tonio fyny, definitely. Mm-hmm. Really da. Yr un olaf sy'n nesaf, so mae'n siŵr yr un mwy anodd. Mae'n mas gyda bang, fi wedi bod yn absolutely horrendous. Da iawn, Lex. Ie, sa well i chi wneud. Lex, beth ti'n neud? Just cer allan i ni. Oh my god. It's really stinging. Yeah, it's fine. Are you sure? Yeah. If I can end better there. I know. I'm not coming to you again, but... Fi'n mynd 3-5 munud sut ni'n gweld sy'n mynd teimlo, ond fi'n mynd proms yn byd o'r sori. He's about 5 foot long and about that wide. Do we carry an at? Oh my god. Good, back down. Again, yeah. Did you take it out of your pockets? And cut your abs? Oh, no. Fucking disgusting. Who's this, Nisa? The instructor's a c-